Juliusz Ciepluk, Paweł Katowice. Walka K1 Rules 3 razy 2 minuty. Zapraszam. Podziękujmy bramami. Pierwsza runda walki amatorskiej, 58 kg, K1 Rules, Krzysztof Wodalczyk, Klaudiusz Cieplok.
Atak Holandii, rozumiemy się? Szanowni Państwo, za nami pierwsza walka. Szanowni Państwo, w pierwszej walce dzisiejszego wieczoru zwyciężył zawodnik z narożnika niebieskiego Krzysztof Wodarczyk, absolwent Rybnik. Walka jednogłośnie punktowana przez sędziów. Krzysztof Wodarczyk, absolwent Rybnik. Dziękujemy bardzo.